Imbag nga aldaw yubing, itatakit barumanen nga aldaw tintayo panagsursuro. Siya ti maestroyo, ani Sir Kevin S. Sagman, manipod iti Banggi Central Elementary School. Siya ti kadwayo, nagsursuro nga agbasa, agsurat, agbilang, kinagbalin anasingpit, kinalaing nga ubing. Amok ang nakasagana kayon. Umay kayon, tagkakadwa tayong nga agsursuro. Aldaw manenti pa nagsursuro winten niya po Diyos kada tayo ay abang ni nanang pati ni tatang ni manong manang agraman karubang agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka Gunude mamin tiara pa agtap nurumanyag ti masakbayam ti mulip-lipatan ni ti umisem makipagragsak ken makipagayem agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko agsala agkanta agsursuro nga agbasa nagmayat ti agadalo gayem ko umay ka paparararap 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 papap paparararap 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 papap Ubing, nakasagana kayo kadin nga agsursuro? Wow! Nagmayat ang makita, ken maamuan ang nakasagana kayon ubing. Yamsakbay tayo arugyan ti panagadal tayo, kitaek man pay lang dagiti isem yo. Maminsan man pay? Nagmayat ang makita, dagiti isem yo. Ita, ti umuna nga aldaw ti panagklase tayo. Ngem saan akas iti datin, asumrek tayo iti unek ti pagadalan. Amuyo ka dino apay? Wen, gapo iti COVID-19 a pandemya. Dagiti ubing akas kada kayo, ket saan pay lang a mabalin a rumwar. Ngem addadananang, tatang, manong, manang, lolo, lola, wenno uray siya sinuman ang nataengan, ang mabalin amang tarabay kada kayo iti unek ti pagtaengan. Iyam amok mang kada kayo, dagiti dua agayem ko. Kadwa tayo isuda, nga agsursuro itatanga aldaw. Umay kayong gayem, umayuman iyam amok tinagan nyo kadagiti ubing. Naimbaga bigat tubing, siyak ni Kiko. Siyakmet ni Mika. Kadwa tayo, dakiko kenimika nagsursuro itatanga aldaw. Isuda ket kapadayo na kindergarten. Adda tinagan ko, adda tinagan mo. Amin tayo ket adda tinagan na. Siya ni Sir Kevin S. Sagman. Sika, anya tinagan mo?
Importante tinagan tayo, tapno alisto da tayo, nga maayaban, dananang wenno ni tatang, wenno uray siya sinuman a tao ang makamammo kada tayo. Importante tinagan tayo, tapno alisto da tayo ang mabigbig, ken mamammo dagiti tattao ti aglawlaw tayo. Adda ti ubraen tayo ubing. Alaem man ti lapis ken papel mo. Naalayo ka din? Itattan, isurat nyo man di sa papelyo, tinagan nyo. No saan nyo pa'y nga ammo, mabalin kayo nga agpasurong kadananang, tatang, manong, wenno manang, wenno uray siya sino anataengan ang mabalin a pagpasuruan nyo. Tinagan ko ket adda kabukbukudan na nga pakaistoryaan ken naggapuan. Kuna ni nanang ko at tinang panagan kanyak ti Kevin ket dagiti ubing nga inay aywanan na idi. Da kayo, anya tinagapuan wenno pakaistoryaan tinagan yo. Mabalin yo adamagen kada nanang wenno ni tatang yo no anya ti pakaistoryaan wenno naggapuan na. Anya tinagan mo, ibagam man gayem ko, abra sa entaman, day tadakulap mo, aging nisem taman, iti makaay ayo, agsala agkumpas, itang eti ulo. Anya tinagan mo, ibagam man gayem ko, abra sa entaman, day tadakulap mo, aging nisem taman, iti makaay ayo, agsala agkumpas, itang eti ulo. Anya tinagan mo, ibagam man gayem ko, abra sa entaman, day tadakulap mo, aging nisem taman, iti makaay ayo, agsala agkumpas, itang eti ulo. Agsala agkumpas, itang eti ulo. Anya ulit tinagan kon? Nalaing, siya ni Sir Kevin. Sika, anya tinagan mo? Ibagaman, siya ni? Maminsan man pa'y? Nalaing, amok na amo yun nga isurat ken ibaga tinagan yun. Naimbag nga aldaw tayo bing, itatakit barumanen nga aldaw tin tayo pa nagsursuro. Surwang kayo nga agaramit ti name tag. Anya ka diti pakausaran ti name tag. Ti name tag ti pangisuratan tinagan tayo, ken detoy ket maususar tunggal pa naglukat ti klase, tapno alisto ang makita, maamuan ken maikabesa, ni maestra ken dagiti daddo maakaeskwelaan tayo, tinagan ti tunggal maysa. Nakasagana kay kadin nga agsursuro? Wense! Nakasagana kay kadin nga garamit ti name tag? Wense! Amok ang nakasagana kayon. Rugyan tayon. Intay nga ro di sagana dagiti kasapulan. Folder wenno board paper. Lapis. Pagkulay. Marker. Kartib. Pagpigkep. Butones. Kentali. Pamalagip kadagiti naganak. Bantayan nga agubra dagiti anak tayo. No saan da nga masurutan ti ubraen da, suruan tayo isuda, ngem saan nga ipaturay at tinaganak ti mangubra da ito'y nga aktibidad. Tarimaanen tayo pa'y ti agusar ti kartib, tapno malapedan tayo ti disgrasya. Rugyan tayo nga ruden ti agarami di ti name tag. Ti muna nga ubraen, isagana tayo ti pagsuratan tayo tinagan.
Mangkartip tayo iti rektanggulo iti sukog na manipod iti folder wenno cardboard nga usaren tayo. Nunalpas ang nakartip tay folderan, ubing, isurat yo tay nagan yun. Kem no saan yo pa'y nga ammo nga isurat tinagan yo, mabalin kayo nga agpatulong kay ni nanang, tatang, manong, wenno manang. Mabalin pa'y agpasuro kay ni auntie wenno ni uncle, wenno ni lolo kay ni lola. Tumalpasen, patugutan tinagan iti marker. Tapno nalaslasin pa'y tinagan tayo. Mabalintay pa'y apatugutan tinagan tayo iti pagkulay. Napintas launay no colorful tubra tayo di nga rudubing. Mabalin nyo pa'y nga ikabil dagiti paborito yo a kulay. Kas kumati na labaga, berde, asul, duyaw, malarosas, maraubi, kendadumapay. Mabalin nyo pa'y adrawingan tilawlaw tinagan nyo ubing. Mabalin nyo nga ipan ito'y dagiti paborito yo nga ay ayam. Kas kumati bola, monmonyeka, kendadumapay. Mabalin nyo pa'y nga ikabil dagiti magusgustuhan nyo amakmakan. Urean niya ubing, basta lakit di mailasin ken makita itinagan nyo. Mabalin nyo pa ikan ti daduma pa'y apagdekorar. Akas kumati botones. Mabalin kay pa'y agusar iti daduma pa'y apagdekorar. Akas kuma iti colored paper. Mabalin nyo nga karti-kartiben daytoy ken agaramid kayo iti naduma-duma asukog. Kas kumati nagbukel, kwadrado, rektangulo, marabituen, maraitlog, ken dadumapay. Sayon to, ikabil iti lawlaw yan tinagan nyo. Very excited ak. Anya nga tamet dagiti ikabil yo apag dekorar yan tiname tag yo. Kaya't kunto ang makita dagita ubing. Lalaingon nyo ha. Nalpas kumet nga impigket dagiti botones a pinagdekorar ko hidet name tag ko. Mabalin tayon nga abutan ti makin nga to aparte ti name tag tayo. No awan ti puncher tayo, agpatulong tayo ken ni nanang wenno ni tatang, ni manong, manang, lolo wenno ni lola nga mangabot daytoy. No nalpas nga naabutan ti name tag tayon, mabalin tayo nga igalot tay talin. Mabalin nyo ti agpatulong kadagiti mas inaunang yam da kayo. Ngem no kaya yun, wow, naglaing kayo no bing. Daytoy tinalpas ko nga naaramid a name tag. Kaya't kung tumet a makita dagiti nalpas nga inaramid yun no bing. Itan, kit adalen tayo, ti kinasyasin no tayo. May sate ka di alalaki, wenno babae. Siya, ken ni Kiko, ket lalaki. Ni Mika, ket babae. Sika, may saka ka di alalaki, wenno babae. Nalaing. Tamagik man kada kayo bing. Siya sino kadagiti kabalayo, ti lalaki. Inaganang manida? Siya sino kadagiti kabalayo, ti babae. Inaganang manida? Nalaing. Tapnat alisto tayo ang maawatan, ada aramiden tayo ang may nga aktibidad. Ti child ti lalaki wenno babae. Rugyan tayon. Intayon ni sagana dagiti kasapulan. Chart ti lalaki ken babae.
Nakartibaladawan ti lalaki ken babae. Glue. Rugyan tayon. Daytoy ti chart ti lalaki ken babae. Ipigket tayo dagiti ladawan ti husto a batog na. Daytoy yung muna aladawan. May sa kadi a lalaki, wenno may sa babae. No lalaki ti sungbat mo, husto. Ipigket ko daytoy ti makinkan ni gida parte ti chart. Daytoy nga ta sumaruno aladawan. May sa kadi a lalaki, wenno may sa babae. No babae ti sungbat mo, husto manen. Ipigket tayo daytoy ti makinkan nawa na parte ti chart. Daytoy nga ta, lalaki wenno babae. No lalaki ti sungbat mo, husto. Ipigket ko daytoy ti makinkan ni gida parte ti chart. Daytoy nga ta, may sa lalaki wenno babae. Husto, babae. Ipigket ko daytoy ti makinkan nawa na parte ti chart. Daytoy nga ta sumaruno, may sa lalaki wenno may sa babae. No babae ti sungbat mo, ipigket ko daytoy ti makinkan nawan a parte ti chart. Ken daytoy maudi aladawan ubing, may sa kadi a lalaki wenno may sa babae. No lalaki ti sungbatyo, ipigket ko daytoy ti makinkan ni gid ta husto ti sungbatyo. Nalpasen ti chart tayo ti lalaki ken babae. Ubing, ubraen yung tumeten ti aktibidad nga adayan ti modulyo. Good luck! Nalpas tayon ana aramid ti chart ti lalaki ken babae. Itan, ulitek man adamagin kada kayo. Anya ulit tinagan ko? Nalaing, shock ni Sir Kevin. Adda 5 a letra itinagan ko. Bilangin tayo man? May 1, 2, 3, 4, 5. Adda 5 a letra itinagan ko. Da kayo bing, anya tinagan nyo? Bilangin nyo man numano a letra ti adda itinagan nyo? Nalaing! Inted dagiti naganak, tinagan tayo, idinayanak tayo. Ti aldaw ti panakayanak, ket mauawagan, ti panagkasangay, wenno birthday ti Ingles. Manipod ti daytoy nga aldaw, ti panagbilang ti tawenyo. Kas pagarigan, nayanak ka iti maikasyam nga aldaw, ti bulan ti Setyembre, tawen 2015. Manipod iti dayta nga aldaw, ingana ita, nagselebrar kan ti 5 a panagkasangay. Ti kayat naasawen, 5 ti tawen mon. Anya ti aldaw ti panagkasangay mo? Anya atawen? Mano ti tawen mon? Bilangin man yan ti ramay mo, numano ti tawen mon? Nalaing, itata, ket agaramid tayo ti cake, babaen ti panagusar ti Play-Doh. Nakasagana kayon? Amok ang nakasagana kayon. Rugyan tayon. Intayo'y sagana dagiti kasapulan. Play-Doh wenno clay. Straw. Beads. Kartib. Paper plate. Pamalagip ka dagiti naganak. Tarabayan tayo nga gubra dagiti ubing. Kitain tayo analaing ti panagusarda ti kartib ken dagiti dadumapay a materyales. Rugyan tayon. Pumili ti kayat amaris ti Play-Doh. Ti pinilik amaris ket nalabaga.
Mang formati kayat mo asukog ti cake. Mabalin a nagbukel, mabalin a kwadrado, wenno rektangulo. Itan, dekoraran tayon ti cake. Mabalin nga agusar tayo ti beads, wenno ure anya pay akayat diyo a pagdekorar. Ngem no awan ti beads, ket mabalin nyo nga usaren ti sabali pay amaris ti play-doh nga adda kada kayo. Ubing, pintasen tayo ti panagaramid tayo ti cake. Numarigatan kayo, mabaling kayo nga agpasuro ken ni nanang, ni tatang, ni manong, ni manang, ni lolo, ni lola, wenno uray siya sinubay ang mabalin ang makatulong kada kayo itauneg ti balayo. Kamustan ti panagaramid yu ti cake ubing? Amok nga again enjoy kayo. Sige lata, ikanyo ti ado a dekorar dagita cake nga araramiden yu. Ti sumaruno nga obrayan tayon, ket mangkartib ti babasit astro. Ti kartiben yu a bilang na, ket depende numano ti tawen yu. Laglagipen, naganannad no agusar ti kartib. No saan yu pay nga ammo, mabanin kayo nga agpasuro, kada nanang, wenno ni tatang, wenno uray siya sinupay anataengan, ang mabalin amang tulong kada kayo. Nalpas tinubrak nga cake and ubing. Kaya't kung tumet ang makita, ti inaramid yu a cake. Anya daydi inaramid tayo nubing? Nalaing, may sa cake. Ti cake ket may isagana no maselebraran ti aldaw ti panagkasangay tayo wenno adda ti espesyal nga okasyon. Ngem ammoy ubing, uray awan ti cake ket mabalin tayo nga iselebrar ti panagkasangay tayo, babaen ti panagyaman ken ni Apo Dios tanadanunan tayo ti aldaw ti panakayanak tayo. Adu awagas ti mabalin a panang selebrar ti panagkasangay asaan laeng adagiti panagpaala wenno panaggatang ti ramramid. Nagmayat man akit kitain dagiti isem yu Kiko ken Mika. When sir, magusto kami natin kang kanak sir. Anya ang makan ti kayat mo Kiko. Mangga sir. Si Kamika, apa ang naragsak kamit? Magusto kami natin baroy ayam ko sir. Naragsak ti marik na tayo, no kaya tayo ti maysa amakan wenno ramit nga adda kada tayo. Ngem no adda dagiti bambanag akayat tayo, at damit dagiti saan tayo akayat. Kiko, anya ti saan mo akayat? Saan ko kaya't di kiti makasugat sir? Si Kamika, anya ti saan mo akayat? Diyak kaya't tinaro kita bado sir. Ubing, kas keni Kiko keni Mika, adda dagiti kayat ken saan tayo akayat. Dahayo ubing, anya dagiti makan wenno banag akayat yo. Anya dagiti saan yu akayat. Adda obraen tayo ubing, adda di ipakitang aladawan. Ibagayo no kayat yo wenno saan yu akayat dagiti ipakitang kada kayo. Nakasagana kayon? Ammo ka nakasagana kayon? Rugyan tayon!
tatay tumanin isa bali agundaway nga itayo agsursuro. Siya ti Mestroyo, ani Sir Kevin S. Salman, ang mangibati ti pamalagi. At ubing, tarabayan ti inda panantakkel, tapno masakbayan da, inda may pagpanakkel. Bye-bye!